Dapat nih teman-teman, ikan pertama pakainya stick bait 4,5 cm motif hampala. Ini cara maininnya diketuk terus menerus ya, sampai umpan ini zigzag. Stick bait ini umpan permukaan teman-teman, floating, mengambang. Ini poin hampili kena sebelah insang. Sebenarnya hari ini saya mau bawa ikan nih teman-teman, tapi berhubung kenanya di bagian insang sama di sebelah sirip ini, biasanya nggak hidup kalau dibawa pulang. Jadi yang ini saya lepas ya. Dapat ikan sama bagor nih teman-teman. Lihat, baby hampili lagi. Ini tadi dibawa nyangkut nih pas tak tarik nih. Lepas dulu. Seh. Ini ya teman-teman. Poin nih. Baby hampili. Masih pakai stick bait hampala ya. Hook up nih di mulutnya. Ini umpannya 4,5 cm, ikannya kecil cuy. Tetap kena cuy. Mantap kan? Pengen belanja? Langsung cek link di deskripsi. Tinggal klik. Mantul. Ini sekarang saya mau cobain pakai ini nih, swimmer 4 cm warna gold alias emas. Satu ketukan. Oh, mengejar. Langsung keluar. Satu tembakan langsung keluar cuy. Belum kena tapi. Muncel. Lepas cuy. Masih koin. Masih koin. Nih, koin nih. Kaget saya teman-teman. Baru saya seret nih, mau saya lempar lagi. Ini mah disamber. Ini dapat hampili ya. Pakai swimmer 2,5 cm. Warna hijau. Nih, warna hijau nih. Umpannya. Ikan ketiga ini. Mantap. Oke, kita plastikin.
Ini dapat nih teman-teman. Ini ikan keempat saya ya. Pakai swimmer hijau 2,5 cm. Ini poin hampili. Langsung kita plastikin. Kalau buat ikan kecil-kecil mantap banget umpannya. Oke teman-teman, hari ini saya dapat 4 ekor ya ikan hampili. Tadi dapat 2 pakai stick bait dan dapat 2 pakai swimmer 2,5 cm warna hijau. Untuk teman-teman yang pengen belanja umpan-umpan tersebut bisa buka di Instagram Kalen Fishing Shop. Buat yang gak punya Instagram bisa belanja di Shopee Kalen Fishing Shop. Buat yang gak punya Instagram males searching Shopee bisa langsung WA di nomor saya. Linknya di deskripsi ya, nanti tinggal klik aja langsung masuk di link pembelian. Oke, sekian ya teman-teman untuk trip hari ini. Sampai jumpa lagi di trip yang akan datang. Tetap ikuti ruat kalian. Istimewa. Mantul.